armastus 3 grammi vahel. Ei taha nad kuidagi üksteist lahti lasta. Ei taha näppe ka vahele panna, aga nad... Siin on näha, nad üksteisest kinni ajad. Nad oma sõrgedega ikka lõikavad nagu tangidega. No, ei taha. Kutid. Eraldada üksteisest. Neid jubinaid saab siis siit kaldast püüda kreppist alla. Viskada ka mingi kanatükki sisse, ootad 2-3 minutit. Praegu oli mingi rohkem, oli 6-7 tükki selle kanakoiva küljes. Paar tükki kukkus ära, väiksemad viskasin ei saa minema. Need 3 suuremat tõin siia üles näitamiseks, millised elukad siin elavad meil. No. Ja nende kravidega pole midagi teha, nendel liha sees ei ole ja kalapüügiks nad ei kõlba. Need on, nende kohta öeldakse siin hard shell crabs. Kala püütakse peeler crabsidega, nendel on sõrad ja sisu on liha täis, nendel pole peaaegu mitte midagi. Ei saagi aru nagu mis moodi nad ennast liigutavad, kus nad selle jõu võtavad, kui neil liha siit pole sees. Need elukad on. Ja. Hakkab sõdima veel siit. Mõne aja pärast on sõbra juurde. Siis käib krabiselt püüdma suuremat, siis teeme vähe asisema video asisemate krabidega. Lapsed siia sadamasse tuua ja fanni pärast neid püüda tagasi lastel rõõmu kui palju tunniajane välja siit. Selles korras kõik.